DPP oye! Mayankhula kunena kuti ndikuthokozani chifukwa choti no mwabwera pano siku la lero eti mwabwera pa zifukwa zonzonena kuti Secretary General amalawi ali apa akuzunzika, amalawi ali apa akuvutika. Ndi pamene amalawi akuvutika akufuna mayankho kuti kodi atengere amalawiwa kumayankho, atengere amalawiwa ku moyo wabwino ndi ndani. Abwera apanthuwa kusakasaka mayankho. Munakamba Secretary General, munakamba anthu onse omwe mwayima pano kufotokoza za ziphinjo zomwe amalawi akukumana nazo. Chiphinjo choyamba ndiye njala, kunjaku kuli njala. Chiphinjo chachiwiri ndi kukwera kwa mitengo ya zinthu zofunika pa moyo wa Malawi. Sugar anatengo akuti wapitirira 1000 kwacha panopa. Sopo weniweni yufu anthu panopa akugula pa mtengo wa 380 kwacha. Mafuta ophikira ndi 20,000 kwacha. So pano muchiphinjo chonsechi tikaonanso mafuta imoto anakwera mtengo. Ndalama zomwe amalandira amalawi kuntchito sizikununkhaso kanthu yaye. Libe. Koma pamene izi zikuchitika chifukwa chani? Zikuchitika chifukwa chonena kuti aboma la Tonse Alliance mwali pano pamene amabwera kuti akutenga bomali sanauza Malawi chilunga. Anthu aja ananama kwambiri. Anthu aja amatilonjeza kuti sizingatheke. Ndiye timafuna lero panopa pa Mgona ndi apemphe a president a dziko lino achakwera kuti asiye kuyendayenda, asiye kumayendera minda ya anthu, asiye kuyendera mpendazuwa minda ya anthu, asiye kuyendera mizimbe ya anthu m'madimbamu. Akhale pansi mu ofesi kuti apeze ma solution othandizira Malawi ali apawa. Chifukwa Malawi kunoko akuvutika. Yankhule chonchi ndi apase 14 days kuti apange izi. Chifukwa chakukwera kwa mitengo ya mafuta ophikira achakwera malo moti apite akayendere minda ya anthu, anyamuke pano apite ku Blantyre akakumane ndi makampani opanga mafuta ophikira akakambirane nawo kuti apanga bwanji kuti mafuta asike. Ndipo apemphe a president achakwera ndi boma lawo asiye kuyendera madimba, apite ku Irovo komwe amapanga sugar, akakhale pansi ndi Irovo akambirane kuti kodi sugar asike tipange bwanji. DPP oye! Asiye kuyendera mpendazuwa, apite ku Countryx Limited komwe amapanga Ufresh, akakhale pansi kuti kodi Ufresh asike akuluakulu tipange bwanji. Zimenezo ndi zomwe amalawi, zimenezo ndiye amalawi anasankhira kuti apange. Munthu umayeneka upeze ma solution. Ngati Malawi, ngati mtsogoleri anasankha anthu kuti athandize Malawi. Kwa malo moti athandize Malawi, chomwe akupanga ndi chani? Ndiye ku office komweko, ku office ya president ndi cabinet, akuti ndiye kuli katangale osati wa masewera ya. Lero paka nengo apa foja akuti siko foja anasegulira koma olobero imodzi ya foja kulibe. Foja yo
akagulisako siku limenelo ndiye ndalama zake madola zake zonyenyeka, pomwe timauza anthu ali apa olima foja kuti mukazati votera tonse mukazavota tonse alansi ndiye kuti mitengo ya foja kuti muzagula bwino. Amatero twete nkhani ndionena kuti asiye kulota ayambe kuchita, asiye kulota ayambe kuchita zopindulira Malawi. Chifukwa Malawi kunja kuno akutani akuzunzika, zinthu sizili bwino, kunja ku anthu sakudya katatu pa siku, ntchito 1 million zija malo kuti zibwere anthu 700,000 ndomwe achosedwa ntchito pofika siku lale. Passport ya 15,000 jakulibe, lero passport 180,000 kwa. Tukumvana eti? Kuadimaki kufika siku lalo, Adimaki sanambe kugula chimanga. Mapeto wake Adimaki malo mwenena kuti ayambe kugula chimanga, atenga ndalama 140 million kwacha kukagula kuti galimoto ya CEO. Ndiye pemphe president achakwera kunena kuti nankhani ya Adimaki ndi board ya Adimaki imene sitisiyana tikakamirana. Ino a board ya Adimaki musangoti tamva ayi, koma ni mapempha ndikunena kuti pofika Friday asiyo aja asiye kai kuendera galimoto ija akaipange paki ku polisi, ikapangile paki ku polisi galimoto ija kuti tione ngati nkofunika kuigulisa igulisidwe, anthu ndalama zimenezo anthu tigulire chimanga. DPP woye! Ndikuyankhula izi chifukwa chani Malawi wachilungamo avomereze kuti pomwe tafika pano simene zinalili nthawi ya DPP, simene zinali nthawi ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndili pa Profesa Arthur Peter Mutharika ndiyankhule chonchi chifukwa cha mpikisano omwe uli ku chipani cha DPP, anthu ena amapita kwa profesa kumakanamiza nkhani zosiyana-siyana. Chifukwa makandidate aja kakuti alipo 6 kandi 7 amati akaima ndikuzika pamuyezo ndikuona kuti kodi ine kuti ndikatenge u DPP president uja angandilepherese ndani, ndi amaona kuti yankho lake ndi Kondwani Nankhumwa. Ndiye Nankhumwa kumakhala kumpekera maboza osiyana-siyana. Zana ali ndi maseka ena ajana ali pano dzulo aja anapanga print ma t-shirt kumveka anthu mu 25 imu ali Nankhumwa yambisa chipani chawo. Ndimafuna nene chonchi ine chipani cha DPP nabadwira momwemo, ndakulira momwemo kuyambira Bingu anandisankha kukhala Deputy Minister of Foreign Affairs kuyambirira. Kuchoka pamenepo tinabwera ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndimamuthokoza kwambiri Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa maunduna osiyana-siyana kuti tifike pano ananditola ndi Profesa Arthur Peter Mutharika imwe. Ndiye palibe chifukwa ndimanena ine panopa kunena kuti paka mwapanga apa akutisokoneza atauza akakhale John. DPP woye! Ndi makamba kunena kuti Nankhumwa akuyambisa chipani. Komanso ndi Profesa Arthur Peter Mutharika
kuti Profesa Peter Mutharika timamuyamika ndimamuthokoza ndipo sindingamtukwane. Ine ngati Kondwani Nankhumwa ndilibe maganizo ena aliyonse ochoka chipani cha DPP. Ndilibe maganizo ena aliyonse oyambisa chipani. Tikumvana eti khalani pansi pene mukhalani pansi. Ndilibe maganizo amenewo. Ine nabadwira mu DPP ndizafera mu DPP momwemo. Pali anthu ena chifukwa choti alephera kuti mugwesa bwanji ndi akuti ayi Nankhumwatu akachitenga chipanichi azapita nacho ku UTM. Amakuuza ninuyo. Amakuuza ninu. Azapita nacho ku UTM. Azapita nacho ku Congress. Ndikuoneka ngati wa UTM ine. Ndipo olo ndili ndi misala. UTM ikunenedwayo ili ni ma MP4. Ma MP4. Ndiye ife ma MP60 chakuti. Ndiye ndikatenge ma MP60 chakuti aja. Ndiye ndikafinyire muje mu UTM mwanga ugula. Ndiye apempe anthu omwe akufuna usogolere mu DPP. Tiye ndisiye bodza. Tiye ndisiye kunama. Malo molimbikira kuti tiye ndipite ku convention nde mpaka mamini basi. Haye Nankhumwa mwakuti. Nimafuna ndichinene chimenecho kuti yayi inuwe tamangomvani. Komanso kuli makandidate osiyana omwe akubwera. Lero amatabwera ndi candidate uyu ndikumugwereza kona kuti sikugwira amutaya. Mawa abwera ndi wina kumugwereza sikugwira. Siku lina wina abwera pano akuti ayi bwanji angoyima madala omwewo. Ndiye mafuna nene chonchi kunena kuti kaya akayima ndi ndani, kaya convention ikachitikira mwamba ikachitikira muntengo, ineyo ngati Kondwani Nankhumwa ndikayima nawo kumene koko. DPP woye ku convention niko ndikayima ndipo so ndikangoyima koma ndikawina 95%. Imva tikumvana eti chachikulu njoti tisiye. Chachikulu tichikonde chipani cha DPP chifukwa ngati tikuma namizirana zinthu zosiyana siziyenda. Koma ineyo chomwe ndikupanga panopa nchonena kuti poyambirira chipani chitenge. Adausi honorable secretary mukaona anthu apa chipani sininatenge. Chipani tukatenga hii. Bwana akemu ipo. DPP woye. Profesa Peter Mutharika woye. So chachikulu tiye ntigwirizane tikuti mavuto amene wawa pamene tikuona kuti kodi kusogolo kuno Amalawi azagula bwanji fetereza pa mtengo wabwino. Tikuziwa kuti anthu akono ku Central Region ambiri ndinu alimi koma mukuvutika fetereza wakwera mtengo. Kina chilichonse chakwera mtengo. Mayankho alipo sogoloko. Mayankho tili nawo sitinganene pano koma tisana kusogoloko kunena kuti zinthu zikhale bwino, zinthu ziyende bwino. Ndithokoze kwambiri omwe munatipempherera malo ano. Mwapemphera bwino, mwayankhulana ndi chauta. Nkhani ndonena kuti tikugwirizana ndi zomwe akhala akulemba azibusa osiyana. Public Affairs Committee analemba chikalata. Katolika analemba chikalata. Ankhoma Synod analemba chikalata. Zonsezi ija china yayi akulida ndaulira bomali kuti chonde Amalawi akufinyika. Ndiye ineso ndikugwirizana ndi mabishop aja, ndikugwirizana ndinu
omwe mugulira atsogolera mipingo kuti kumalawi kuno zinthu sizili bwino, kumalawi kuno zinthu zaola, kumalawi kuno zinthu zavunda. Ndikulonjezeni amalawi kuti ine ngati leader of opposition in parliament mogwira ndi ma MP onse omwe ali pano tigwira ntchito usiku ndi usana yopulumutsa amalawi. Anthu akuvutika, mitengo yakwera kwambiri malawi muno. Ndifake amalawi abwera kuno mwaona kuimbira amalawi lomwe abwera kuno kuti azalirire pamaso pathu. Ndefe tikunayo kuti ngati aphungwa nyumba ya malamulo wafe ife ngati atsogoleri komanso ngati achipani tiyesesa kunena kuti no timenye nkhondo kuti mwina zofuna za Malawi zichitike, zofuna za Malawi zikwaniritsidwe. Munakambaponso pang'ono zokhudzana ndi President Chakwera, munanena kuti asiye kuyenda. Inuyo muli ndi mayankho amavuto amene dziko lino likumana nawo? Kuyenda kuja kwa nyanya, President sakukhala mu office, amalawi akuvutika. Ndeti kunena kuti paina amalawi akuvutika. Kodi ndalama ikusowa mdziko muno? Kodi ndalama ndi ikupezeka kuti yomayendera mdziko muno nthawi ndi nthawi? Ndalama zomapangira haya ndege zikupezeka kuti pomwe amalawi akuvutika. Ndipo ndimapempha kuti akhale pansi, akhale mu office. If leadership is about finding solutions to the needs of the people, ndiwo akhale mu office ayesese dhani kuti aziyenda m'madimba anthu, minda anthu sizipindula dziko la Malawi. Uthenga womaliza kwa amalawi ndi wotani? Ayikhulupirire DPP. DPP ikuoneka kuti pena ndi pena zinthu sizili bwino kuli kukangana, komano ndi atsimikiza amalawi kuti zimenja zitha posachedwa apa. Kina chilichonse chiyenda bwino, zonse zitha, tikatero tiyenda limodzi ngati banja limodzi. For our English viewers, what kind of message did you bring to the people of Lilongwe today? I came here to side with Malawians. People are suffering, both in rural and urban areas. There are a lot of things happening. So, like the cost of living has risen, and to add such to the injury, for the president, instead of him sitting down in the office, trying to find some common solutions to what Malawians are going through. What is happening now, it's nothing, but he is busy globe-trotting. He's busy moving up inside the It's getting dark. We'll leave it there for now for Times Television. Thank you very much. Thank you very much. My pleasure. Thank you very much.